Tere Maltast! Me tulime perega Maltasse. Ja me just maandusime siin. Ning juba sai komöödiat nii-öelda, kuna autod sõidavad vasakul pool siin. Ja obviously väga palju seiklemist juba sellega tekkinud nii-öelda. Ja me tulime sellisesse hotelli, mis on natuke niisugune antiik väljanägemisega hotell. Ma näitan natuke siin ringi. Aga see on meil niisugune pisikene terass siin isegi. Ja seal selle taga on hotell või see hotellituba nii-öelda. Et jah, esimene päev siin, kella 4 umbes, nii et liigume siit edasi varsti. Nii, täna on siis teine päev siin, kus me oleme, Maltal oleme. Ja me tulime Kalori linna. Ja see on aga siin on hästi palju nüüd paate, kaloriite paate. Siis siin selle juures täpselt kõrval on hästi palju niimoodi paekesi, kus saab siis osta nii-öelda suveniire või siis ka hästi palju restaurantsi. Et kõnime natukene sellest linnast ringi, ma panen siia nime ka, mis linn see on täpsemalt. Et jah, võite tulla uudistama siia, kui te tulete Maltale. See on kui ilus kollane seeliks oli siin. No nii, nii me oleme Blue Lagoonis või kuidas see öelda Blue Carrot. Ma panen selle nime siia juurde. Ma tegelikult ei filminud selle kameraga seda kohta. Ehk ma panen teise natukene siia pildi juurde, et te saaksite aru, mis millega tegu oli. Hästi ilus koht, aga sinna on vist raske saada. Või siis bussipeatus oli küll selle juures, aga põhimõtteliselt võib sinna ka minna. Ja me oleme nüüd siin kõrval olemegi, et ujuma minna. Vaatame siin, selline rajoon on, et liivarand siin päris ei ole, aga hästi palju treppe, et saaks vette minna. Ma arvan, selle siiga me lähemegi. Uus päev ja me oleme Koso saarel. Ehk võtsime praamiga, sõitsime siit edasi Maltalt päeva siin ja see on ühtlasi ka viimane päev tegelikult Maltal. Et on me juba, mina reisin edasi, ma olen reisin tagasi Eestisse ja esimene peatus ongi selline kirik. Kirikud on siin meeletud, kõik näevad meil ilusalt välja muidugi. Et ja vaatame, mis siin on. Lõpetan selle video ära, et käisime siin saare peal ühes liivarannas viimaks. Malta on hästi kivine. Kui see pole kivi kunagi Malta käinud, siis on hästi kivine riik ja kõik asjad on nagu tolmused,
nagu loodust on vähe, samas siin on isegi rohelist sellel saarel, ehk siis Koso saarel on natuke rohelist, aga muidu on nagu hästi kivine, kõik on nagu kivine. Et viimaks saime ka Liibaranda, mis oli väga hea punkt jõuda reisile, kuna omme reisime juba tagasi. Või tähendab, ma reisin edasi. Nii me oleme tagasi teinud Malta saarele ja ongi põhimõtteliselt kõik, ma mõtlesin, ma lõpetan selle video ära, et sõnaga antke märku, kui teile meeldivad videod nagu sellised, et pange thumbs up. Ja näeme juba Rooma videos siis, kuna seal on mu järgmine peatus.